man befuna umama ngentama. Udila ngamachizi. Qaphela le way ba amamethi ngoba wasakwazi ukupheka. Ufuna usizela. Ufuna usizela Kudala irathi unjita yabo. Ukho ubhongo, kubhongo. Ukubhime. Go for your sex high, sex don't but. Oh yeah. Tom now was complaining about the pains and all that. But ingawoyika. Yeah. Up until lapho. Kidneys zazinkulu for age and ke ngoku azine cancer. So yami yayingaka soon. Question 1.1. Abanye banethenga sengamabhuzwa ngepakethe. Sobeke suso beke suthi sa. Ngokunye What? Inilete. sponsorish. Excellent. Excellent. Achika ngawe le wethu. Hey mfethu, uqaba mene yena umjitho. Lo mjita Say, what you feel 2 foot reps in sabuya. Shaying nose. Sibuyile machita. This empty trauma last week. Sure it was. Last week it was hectic. It was busy. It was happening. But drama bingo niggas. Eluduzini eClone khona la we ukukhanya kwelanga drama festival. Oh bendibone ku Facebook. Yeah, besipha besibusy phayana. Beautiful Inshallah. Yo, beautiful one for the beautiful people. Adibonga act wena. Bekhola babi bikhala pha ibula kanyani. Kubali lo. Excellent cheetah. Yeah, bamba musi best actor like. Kanti isibukelo alokhu players nithi. Amela uzilokaka sibuyala njani kwala uthendile abantu ngayo inyeke ayiyeka la. Comic actor kodwa ngoma njani ngawo ungamingile claro. Zakubamba into le. Ayisuprotect. Umjita lo. Yeah, bafethu kanjani bafethu? Yes, siphethe uBimen. Yeah, siba nobhongo khona wrong. DJ wasekhaya. Iyandipulisha le kaka guys. Bikaka mfethu. Ithini? Oh man befuna umama ngentama. Umuntu kagqirha. Hayi bo lo mjita. That to dismiss the case. Sobambisana kaloku. It's a short thing. Sobambisana kaloku. Khomeke kuba ngopho strong enough. Okanye ngopho sebenzisa ingwara kakhulu. Yeah. Sure bafethu. Yeah, what's new? Okay bafethu ndi busy music video track bendiyenzile manje bafethu. Sambe. Masabe futhi na ingoma yani. Nathi leyo. Kuvuvu FM. Vuvu ente. Yeah, ndiyenza khona ivuvu lenta. Bethala kodwa yami ivuvu lenta. Yeah, ngoku igama lekota ivuvu lenta. Yeah. Sneaker. Hayi, usizwa kodwa nje lapha. Ubambeni uyanthengisela obo nje yanti. Uzazodla okokho uyandivuvule. Kodwa ngamachera. Into yaziyo ngamacheese. Amachera azothengisa. But into yaziyo ngamacheese. Kaloku Udila ngamachief. Ngawa kusupporta kakhulu more ngamachi. Qaphela la Kaloku thina way sothi sifuna ibhiya thina boy. Qaphela le way ba amamethi ngoba wasakwazi ukupheka. That's why ibeleni for support. Support. Ibeke so ke i-statistic. Yazi support. Akafuna uyisusa manje. Ufuna usizelo. Ufuna usizela Kudala irathi umjita yabo. Kayoku ufuna usizelwa. Mama akazothenga makuzothengwa kwenzela azokho. Yeah, as I was saying machita. Okay. Yeah. Decide kwenza music video manje kavuvu
Anthem ingoma i-beat yenziwe nguDanger noKizing. Yeah. And then ibhalwe ndim noChuluma Ncoyosi. Ukhona umuntu angiChuluma Ncoyosi ohlala kwezi strato eNyibiba. Bengu-Olwethu Bushwana ohlala by the days. Say out ingoma. Okanye. Okay, ingoma ikhona kwi-audio mac kwangoku. Oh yeah. But andikayikhuphi but yabona ngayikhuphi kwezinye Kule nto kwezinye socials, yeah. So iseku-audio mac yabo. And then ndiyenza nempahla bafethu man. Yeah. Eh? Yes, one is Before ile nto before size apho zeza latest is sifuna ile ntuza or i-background kaBongo Man. Background in what way is my nigga? Bongo Man, like who is Bongo Man? Okay. Like from the start asibalisele ngayo uBongo Man. Okay, Like but from the Bongo Man, these 3 phases. Yeah. I don't know if you guys are gonna understand me, man. Kukho uBongo, Yeah. kuBongo Man, ukho Man. Yeah. Yeah. uBongo kusekhaya. Yeah. Uhlukile uBongo baba. ekhaya, bona character yasekhaya. Yeah. Ayizoba nguBongo Man okanye uBman. Izawuba Ekhaya nguBongo. nguBongo. Umntana lo. Ayifana mfethu. Yeah. uBongo Man zestradweni, Yeah. which is ngenza yona ndifuna uyenza estradweni. uBman is DJ. Busy ngumculo yena. Yeah, yabo. Yeah. Artist, songwriter, busy yabo. entertainer. Exactly. Khawusiqalele ngobhongo ke ngoku. Because iqale kwazalwa yena. Before ababanye. Okay, mfethu. uBongo. Life yayikhula man hlale eMatros. Yeah. Yabo. Ine voice enkulu kakhulu. Secret. Afethu. Sneaker. Kwayengasanga kuBongo. Mfethu. Yeah. Kuchiwa ndiyazi. Kuchiwa. Xa ndisiva phofu kuthiwa wayegeza. Mna ndiyazi i-character kaBongo. Geziswa nayo la voice mos. Okay, mfethu. And then uBongo waya eFort Barreda, which is Winelands. Fort Barreda at that time. Kupha Izikolo zamaBush. Izikolo qaf. yeah. ZamaBush. Multiracial. Yeah. Cheese. And then Bongo sispoil mos. Bongo conflict, true. Yeah. Ultraman, bonini. Breakfast ultra. Yo, lo mjika. Yego se. Mama wena utyandoni isidudu basisi. Basi Ultraman ice cream. basikhona kwa eso. 14. Iyadlala wena. Balo zavuka ekuseni isidudu wena. Sayahamba esikolweni. Yabo? Balo nomams pa. Okay, uBongo mfethu wafana, wayidlala ihockey. Yeah. Good hockey player mfethu, yabo? And then bahamba kafumanisa uba okay man. Mjita the time eyodlala i-last match enkulu. Yeah. Nesikele kuthiwa yi-Sex High. Sex. Phofa yo-Sex High, sex ndondoni but Kana ishunqulelo because ni ohard. hayi man, not like mfethu, hayi man. Mfethu, Afana nawe ethi Khumbule Sex. wena ntambo awumameli. Lo mjita. I see the mood is set. This guy has Khumbule Sex. Sex high. Yabo? Sadlala naye mfethu. After lala ntoka mfethu kafumanisa uba okay yabethwa yibhola hockey esifweni yabo. Oh yeah. Ya ndaya esiphelele. Kwathiwa no man. You have incwadi. Because of la ball okanye No, like- bikhona. Kudala ikhona but kaloku Ingaziwa. bingeziwa. Oh yeah. So mna I was complaining about the pains and all that. But ingahoyika Yeah. up until la ball. Yeah. Shit. Yakunceda at the same time. Awareness yo ngicela umuntu sala yo silomshini man shapula Mhlonyana. Hayi bo lo mjita.
noni mhlawumbe noni manje khona la imnyama so ja mhlaba umuntu Hlabelo. mhlabelo cha mhlabelo kubuhlungu mhlabelo Yabo. Yeah, so fethu. That's when you ne polycystic kidney disease. silungu esiphezulu. Lo manje umuntu kangayazi ngiyabuza. Yeah, kaloku. Benoni? Yo. Police lo Ngive phakulanda ka diseases. But ke ukhona mos uzasi-explainela ngayo kwenzela nomnye umuntu So uba mina mhlambi andiyazi ayiqobola then what? asiyazi yakho asiyazi thina uzabona kwi-comments abayaziyo uba uyaxoka lo. Okay, polycystic kidney disease mfethu is like kidneys zami zazinkulu for age and ke ngoku zazine-cancer. Yeah. for your age at the time. Yeah, kananayi bro, zazinganga yabo, which is kidney like Yeah, it's very small. yabo. So eyami yayingaka soon mfethu. Zoyi-2 okanye iyi-1. Eyi-1 yayinkulu kakhulu and then enye yazolandela enye the time ndine-kidney cancer. Yeah. Kafuneka ikhutshiwe 2005 leqala ikidney. Do you know about what caused yonke le? It's polycystic kidney disease nigga. So like It's a yabona kidney mfethu. It's a genetic disorder. oh yeah. Yabo ayikho lana bafuna ukusela amanzi. That's a myth mfethu. Yeah, bafuna usela amanzi. Ayikho lolo bra. Bra ayikho lo, I'm telling you. If kunyanzeleke Bafuneke ufumene fethu. So there is nothing we know. Fethu. Fethu. So it's genetic. It's genetic like now tata mayina. Oh yeah. Yamskipa yena. Yaske fethu. Abifumene yena. Why? But Yathola. Yaskipa yena. Yazobamba wena. Fethu. Manam nacho. Unfortunately. So unfortunately. Unfortunately. Yeah. And ke ngokungayicelanga Sure. Yeah. Hake nalapho nivele abantu bayalifundisa yabo. So as I was saying ndayifumana ke jo yabo. And then Unangaphi at that time? Na 9. na 10, 11 2005 kufanele ikhupha la kidney yokuqala. There was no way bamba wayishrink mhlawumbe. Dude yayiphelile. Ngifoni yayithopisha njani iphelile. Ufambene wena. Esemajita yayiqophukile majita yayiphuma igazi. Yayinesisi eqophukileyo ezinye izinkulu ezinye ezincinci. So xa ikhutshwa yaboniswa mfethu. Yeah. Yayinganga kwathiwa no, it's not supposed to be like this. Shit. Yabo. And then At that age, fethu yaqona mfuni ngisese primary. and ke ngoku that's when ifika khona la weba shit life wami ngoku awusafani nabanye abantu. Fethu Yatshintsha. afune yoku ndidle bethe Iwe ezithile. Yeah, fethu yawo. So bongo diet. Okanye No nina diet but mina nje yonke ikaba ngisemncane dog. Ngisemncane lapha ngisengathi 40 large. Elizabeth na 40 benzuthu. So the way I find out like about 20 years ago. Okay fethu ndalanduka fethu. 13 years. Ndikhuphile mse. So survivor ngaliwa. Yeah, and then yoku 2012 ngibuye endabeni. Noba 3 days after ngibuye endabeni. 3 days after ngibuye endabeni. After uhlambile okanye. After ngihlambile yeah. Yeah. Asithoka noba kwizindlu. Few houses. So shit no shoot like Yeah, ngishita. Spoil kaloku. Yamazi. Zispoil mathi khani yani kungadispoil. Bongo. Oh, kaloku ngubhongo menga lo ngoku udlulile kaloku ubhongo bafethu.
Kaloku kanti kaloku ngiyanibalisa kaloku. La majini. Zanayo ke. So kyoku ndafunda okay yadlula lo 2011 sikedlulile ubhongo mengo lo ngokho. Sure. Yeah, 2011 okay ubhongo phuma egymnasium andifuna ubiza uba nangixothiwa yena ndithini na sifuna uyazi ke overload okwenzeka ntoni oba izojoyina thina kwemavusana kanti ziyakhala bhayisi ngemthini ayiva yo fundini jongedongeni hey fundini ikaza iphume enhloko yo fundini kodwa ke ngokwejimnisium ndamna emavusane kandifika pha fika ndimndedwa thithi ngisiqipha ndihamba kuthethwa ngezaci amaqhalo uyazi yonke nezifanekiso amahlelo sibhala ilantuka i-exam ke ndiyazibona ezifo yazi abhala ntoni ba question 1.1 andiyazi 1.2 andiyazi still yabo zonke kwaka ndabhala xa ndibeka ndibhala igama lam ufra ndibhala kodwa miss nawe ubhalisa njani isiXhosa ayibeka pha uthe iqala ijonga ngibila nto kangaphela ifunda uthe nje bongo phikelela wayekela ecaleni izabanye zathathwa zahamba yiyo yodwa yami engafundwanga seyiqonda nje siyiqonda uba ndiyayazi ibhalo yakho kodwa ibhale kodwa miss nawe ndibhalisa njani ndisinje yo yabo ezinye subjects kodwa at least wabhala kaloku fundini zeze-English hayi wajibilika yabo jonga fundini esisabo kwakho ndiyabuza hayi bo miss ndibhalile kakhulu hayi bo miss kodwa nawe ndibhalisa njani le nto and then umiss xa iqala uyijonga andijonga phikelela yes ma'am ecaleni thatha ezinye ndiyabuza miss eyam wathi hayi sayimakisha yodwa yona special ndathi nawo okay miss abendiyazi uba hayi khona uzayimaki ufunda andiyazi abangabi andifike ngengomso ibuye inje akho zero ayiqaliswanga akho nix ignorishiwe yo fundini yes kwa office shit that was 2011 so ke wemavusana ixesha ubhizi emavusana ikhumbula ngoku associated nePrada hayi Prada zilaphi uthi Prada khona ngoku associated yayilanduka kaloku izibona sikhula sonke sifunda sonke no zizi wena uphakwezi yazakuqala ile nto legends nandikugucci crovers igucci yayingo-speed hayi sekho la ilentuza i-pullover zazo balwegucci ngamacaghosi bengqayi ngamacaghosi bengqayi and ke ngoku isihlangu sakhona sisoloko sibengezela mntanam nebhek and ke ngoku uzithole uba akuhanjwe emhlabeni xa kuhanjwe fonini iyeke leyo inye nithenga edrakini thina sicela imoto siyothenga ipizza thina foni wanye siyothenga uthanyolani matshaya ngenapha embengweni iyadlala we ngebreak that sasiyazi bajonga umem thina sifolile phasithelwa imihluzi uromeo waphakula umemo basiphethe uromeo esikalini siyayifumana imoto likhutshwe egeyitini fonini sibhala ngomem iyadlala wena sithunywe nguye basithenga umbengo yo spida kanje sibuya sophethe isifu ncila abantwana nedi bisiko banye banethenga sengamabhuzwa ngepakethi
sobeke su wathi sa Ngokuntu aswathi yazenzela. skinny mapuzwanga kuzanga akudlulwanga Ngokuntu. yo Yeah. sawatshela lonto ezenza bovu mfondini You just come siyasipita ngezasikhathi mfondini yo adlala khonano ndambe yokulunga kuyothenga lekulo kanekine wantu adalapho hayi phenduleki Zaphazi. phenduleki lolo Seyiphumile kaloku English. seyiphumile Seyiphumile English like hayi guys. iphumile English mfondini Iphuma kwangoku saya mos. kwangonisaya Iphumile. iphume kwa isixhosa ezisithethayo mfondini Sedibana nento ongayaziyo bhala ithini ivali. akusephume kwa isixhosa ezisithethayo mfondini Yaxwayi. ya nalapho naye ndinekidney watsho yabo okay nyani ndabuya mfethu 2012 ndahlala lo 3 days bozithoka ntini shiti yimfethu senhlambile yalo kodwa mandiyani mina nokini yayimine check up ya ngifika so no kidney yakho is fucked up kafuneka ikhutshiwe mfethu ASP ya 2011 12 2012. yakhwela 2012 buyendabeni Mm. yakhutshwa mfuni ya esiba undibona wanazo soyithu But survivile. yawo esiba undibona nazo soyithu uzayithini uzoziqale wena upisha Me life comes. Fucking 5 meter. uqala yena upisha mfuni Ayishiyapho lokwanje. uqala ipisha yena Ngajona lo. yabo ya fit and then I'm sure iwe ezininzi like utywala fit zange ndisijwayele kwanisilight kwasekuqaleni. ya ndaxola ukuthi ndiyimoshi kaloku xa ungaseliyo mosithiwa Ya. Kokuthiwa ucinga uzenza apha naqondana xesha lakho yabo amatsheri awo ndatya ukuthi ngathi yimoshi amajeri wabo kube singezi kaloku bona babhoven bancelile ndingobhoven so uhamba nomntu ndihamba yabo yena ubhizi uleqa ishort mina leqa i-power rate kaloku nalaa shoti Yabo, yabo. kwenzela xa ifika o yena ufike ediniwe uyalala ufike wena mna ne-energy se-power rate Energy engapheli levels. efondini yabo Ngiyazithola kuso at that very first moment where you heard by okay fetus like Kabula the Tontoni, what came to mind? You understand? Because Okay, now Fethu. they're telling you that your life is going to be changed. You're gonna change No, everything dog. You see, drastically. you know what they told me? They said, if you're a Cooper way, there's a possibility whereby you're not gonna make it in life. Okay, and then they came away, but I'm like, no, man. It is what it is. Man. Once it wins, Nearly. never stand up. I can know it's fine. Babu, are you sure? You know it's fine. So We're all gonna die at the same time. No one's gonna live. from Actually, 2005 ke ngoku like i-donor ayitholakali Yeah, fit angitholakala from then till now. True. ayikho okanye awukho compatible nezi zikhoyo okanye kudingeka imali ithini process No, true, man. Yeah, I think into zinjalo and kwanjwa nangobuso kanye sabe because nyani bakhona abantu abafumanana. emveni kwakho futhi Yeah, but abanye bafuna imali, abanye bathini, hayi. And it is what it is. It's life. I'm live show. And then I decided uba mandibe ngu-DJ intenze izinto ezenzayo. skima nobhongo vela country rock
Siku-phase 3 ngoku nyanya papa. Awubhongo man. Laughing out loud. Ubhongo man ingathi khangabi na life nje yena enough. Khangabe nayo. Abishort yeah. Hey, fokafika ubhimenjo. Yo. Ya. Wenza umreview. Hey, lo mjika lo. Hey. It's. So man, ngibeni imask. Yenza ingoma yokuqala kamala 21st kaZandi. Yeah. Why is that? Umnungu uZandile. Ufunayo bangusandile. Why wakhetha uZandile specifically? Kaloku uyarayi bafuna la ngoma i-21st kaZandile. Namhlanje isukile. Imethi sibhakile. Igate bayigqobhile. Gate crash abazigabhile. Awungene ngakumemingi. Iphi lo ngoma? Khona futhi la ngoma. Qani ngayilandula yona ngayifaka kwi-socials. Khona nje. What year was it to Kupa? Ngiqale kuqala nini ucula jo. Qala kwami kwenza picnic 15 16. 2016. Ngothi ngicini picnic O2 lifestyle. Aphela ntuzi. Yeah, O2 was 2016. 16. Yeah. Kaphuma uZandile. Sorry baby lele emthini. Yeah. Sorry baby lele emthini came njani? Izawuyithola ukuthi kuvaliwe lounge. Kuhlalwa ngapha. Vulwe ibhuku. So na kungona ba kungalamaxesha. Kuyimeda lo mjidi ufuna lo mjidi. Hayi emthini. Lo mjidi ucela amaxoxa but uyangcoba. Sorry baby lele emthini like not by the leg like ulala. Okay bela. Yeah. So okay thina la ndi-1 ba belele emthini nje. Okay ngafumana ibeat up. Ayile wayibetha no lento nombomi. Ndimi ngumbomi ngiseshe. Imnandi la track leya. Yabo Yazama i-revival la track leya. yabo ezong SK. Ndayibhala. Sorry belele emthini. Uyazi nawe weekend asinongabili. Bahlala bathi xa sibutya siqhawuke siphakathini. Uyazi nawe so groove akuvumela ngekuseni. Yabo Qokelela izingoma zakho mfethu uzifake. uyabona mfethu so ke ngoku lo mjida wathi yiva la ngoma ndibana naye. Bakufanele bayindawo le ngoba. Hayi yathiwa ku-Facebook itsotsi. Yathini? Maguqu. 1 2 maguqu. Ku-Facebook. Imali ngayi. Yena ngafumana ilink. Ufuna ilanduka. Unishares. Ya ufuna royalty. Ezandula ngenzakani ngosiyena. Hayi kaloku. Bexolisa yena. Naye wayekhona ngoku sesibhala usincede ubhala. Oh yeah. Yeah. Khona babenisithi kubaby. Lokaloku. Yabo. Funding. So ayifuni royalty. Khona emagogo hayi mama. Emva komthini awenza umasabi. Yo! Abila yena. Yani ngubhimena amanyange pha yabona pha hayi. Ila ngokuya. Yo. Arrogant musimlapha. Hey mfethu. Hey. Khumbula ndile ntuza kwi-inbox. Yaphela ngathi fuck you la. Andisakhumbula ndalithini kwi-inbox. Yathi le kaka fuck you. Hayibo, ngesentoni. Arrogant namasimbi baba lento enkulu. Joe. Hayi celebrity ngala ngoma. Fonini. Ngiyama ngapha. La ngoma fonini. Yala ngoma andabhaliswa yintoni. Ngavuma mele ezilirings different. It's too late to tell no squeeze out jayiveze ngophela. Ngiyaxa uphumelanga uthola ukuthi imeli ijave ngembungu. Ufuna ngaba ungathi uguduka. Uyokhokhela noni so it's too late to tell. Usqueeze ujayiveze ngophela. Yabo. So ke ukusibona ngeJack Daniels. Yeah. Until kufika uvino nono. Bahamba nobhodo, utshaya imalibhodo. Uphula ikolo. Yes. Ulinde ulo, bafuna ubhongo. Masambe yo. Masabe yo. Masaya.
Yabo. Hala yenza nokhala mawu Dustin. Yeah. La Kalamawi. You jonga izitsha zami. But they don't go. You Uthongo guys. man. Kanti address ugogo. Ngibonga imel fonini ngoba lokho. Chin. Dressing the older version. All the versions. You were like a cast of it, you know, talented. As you just mentioned, but was planning on search. Search I know about to Pete. No, not good Pete. Whatever. That guy doesn't write like Mtswembu. I plan it, Pete, my mela like I too. No, I speed. at the point, make you a no for Yeah, yeah, never has pizza. Yeah. Yeah. Oh, now kind of music in Mamela Musati. No, Mtswembu. So, with that shit, Sibaniente Silapa, we doing the same shit and don't know why is it Malays proposals. Okay, mfethu dala mibuza lo fethu tuchale siyamonelana ngana phekazi in a way yoba mina ngizofika kuyo ngiproducer yami fike ngicela ukwenza ingoma thiba nsenze ingoma yapersuade la producer ba asuka Matita uthe wathi eswamngone enqambile ngasarecord okanye kulo ndawo le performa kuyo fika ufatalisa igama lakho ba wezi nje So umuntu ufuna unyuka ngomnye. yeah yabona mfethu Yeah. That's got we have to change the narrative we go. hey mfethu When was the last time Nyani kuphumelele Nduza Africas? ejo bakubani Okay, recently ngulomlentuza uNandi Mabala. mabala South Africa for this. Oh, Nadi. yeah njomi yami le nayi 40 hours ngamsana Yeah. Oh, speak along. Do speak along. hayi Kalentuza inamba fethu sifuna ulentuza. I can't just machita yo Bo. lo number isiliphi waziphisa ngayo Kalo wena usifakela uline. kalo ngicela ngithethe naye Exactly. yabona ukuthi Nande as a celebrity Yeah. uqala iphendulwe To celebrate. no kalo uqala iphendulwe Manager kanje. manager kaloku ijomi yami la Queen Queen Jomi sanodlala manje Queen kusaka Nande phone Yeah. so ndiyathetha Queen Jomi mamela kanike Nande yes B man Yeah. Twang. hi Jomi hi Jomi I'm right I'm good and how are you I'm right I'm the man yeah no man ndidiniwe so we shoot kanjani I'm so tired. I just want to sleep. I'm so tired. You're nauseous. no hayi akokuthi exhausted Kasifakela uline ke pha Yeah. kwenzela uba alentuze manje azwakale kanene for real anuka for episode. yeah no I'll call her first machita I think so. For Do your thing. Focus. Make a call. Like he makes a call. I make a call. You make a call. yeah so but anozothetha naye because right now besenza ilanduka khona la podcast beyenza nobani but it's not like Ayo Yeah. lentuze Yeah. iyafana nathi kanje. yeah yabo but uselandukeni Sejosi. ejozi yeah wame nomamakhe no Hmm. because bayipart kaloku Yeah. but mamakhe nawo in and out since ephangela Hmm. but noma nayo star queen Sure. alone man ngithi Nande he's been So kwa wena usenayo inamba kanandi. dinana bakanande but kaloku Iphendula nguphi? iphendula Ayiseyo yakhe. Yeah, Kenzeka ikhona le yakhe oh yakhe dog qondile. yeah kwayimessage zakhe ngoba ngabhala inbox ayizuphendulwa nguye Iphendula nguphi? Phendula. phela ngilamntana yena kufanele athi amela mathita ubani uthe if mathi uthi hayi uzothi ukhuyini hayi mathita uthi hayi Fuck you. yabo
So ke ngo indaba yabona ndayibona phila wejonga ngoke wayifotwa bambe befota eholweni wonke ulivota naye fundi ndimesumna ndiyabukela fota pha umphaphili gqibeleni wavele nje wathi hayibo kumele ntoni apha khona good funa loo nto ngoba banintsi abantu abamesulu bandijongileyo ufuna kuphunywe nawe wefundini. And then my mother was standing there nomama celebrity syndrome yabo hayi vele amasudu bayafota abantu vele wathi hayibo kumele ntoni ufuna bazemsigqumgqumile yaso ncokola jomi wathi hayi ndithi yazi ndibane pictures uyajuchiliza kodwa yafuna ukuthi phakathi ikhona nto ithi maintainer la ndifuna yabo yeah athi hayi especially he's playing the Betting game in a game small town yeah. yabo let's South Africa ngebhoat engomso yoku South Africa use-African ngefonela kwele kuye emotweni aba imoto kamangingi sene-rate ngela xesha sihamba hayi sebhek yeah siyayiconvoy siqale visizwe afristep siyafika khona lapha esikhaleni ifoni yatholakala yandishiyeki ndishiyela ntoni yangena bhe le ndizithi kaloku mna ndizenazuka zongafota ndisihlelele kuthiwa ola hlabenda unethile zwana fike nawe yo imen kaloku fithi la bhe yo siyangena qanda mathafa kwakho ingoma yokwethu sikiba nobhongo akho liromo yayibole ingoma yazi inhloko ebuhlungu la ngoma le yamfika fin balanga lamnandi unhlanhla qhele walapha ebhongweni kukhala ibhithi apha lo mnana uvele nje manje yazidulela like bime kabethile into koshayile into yabo uskema nobhongo akhona ndithi zabi kaphinde ucela ngomculo hathi amajini akho nini masibhaleni we manzi sekho record babuza isho lathi record squad record angena ukhala mawe angenamna yawa sayibethe umntana obethu chorus ya uskema nobhongo akhona ranga akhona indiyangena Besajabula igengele yaphantsula imiphizi yahashuka freestyle yo hayi uyadlala freestyle yo true hey sometimes I freestyle sometimes ngiyabhala yabo but balibona ngathi andifuna ilibala le chorus okanye andifuna ihlale kodwa yazi i-producer yakwazi vele nje ithi record ngogqiba ihlale pha besides lo ithi noma kumele enye chorus uqonde isisela ntoni hayi hayi ngoma yakhe yabo songolama ndi-record ngoku simthandi phume ngoku ya isaphuma ngo-10 ebusuku busy ngiphume ne-hit yo fonini konde abantu balela wazi osendula umntu ayibekele yatshiseke naye hayi sendela abantu abaningi ngasibavuke ngathi bandijavisa bavuke ekuseni bazokhomenta ekuseni fondini yes that's true yo ndaqonda suka bandijavisa babantu at this very point in moment fethu ubhizinoni what should we expect from Bimen and Funubongo nobhongo man abapholi babayeke bona abalele abarested abaseba RIP nobhongo RIP kubaba kaloku asakho akobhongo kuBigman andithi okay fethu noma ndenza kwiswethu ezindizenzileyo yabo ya so far sizama andingaphuma effect ya so far sizama lo diasling so far sizama majini bunganemali uyimillionaire at the end of the day indaba so far sizama kufanele ubhale that's why I try image le way yabona mfethu ngiyabo yoku
isikipa sika-Akonde Rowe. Benibone i-caps. Ne-caps khona, ya. Says No-P-Man, ya. Price range? Angidala ngifrengale ngiyinqoba la base-fake. Babo-fake ngithengise u-P-Man. Yandiwe nje like ngithengise. Baba Melani man. Nice. Give me 30%. Saving your win. You guys just do everything. Nanthengisa nje u-P-Man qapha. Ngithengisa isofa sizama ngithengisa. yonke nje into associated So no-P-Man. ngibabonise nje ba no I have followers. Before like TikTok. Yeah, join TikTok. Khona no TikTok. Hayi. Friday. Saturday yoko join TikTok. Ngiteba ngenjoy. Yeah, ayinzima la. Akonto inzima pha uthatha ifoni ushute xa uposta. bafethu Uyabuza ngana bawukuliphi icala nentoto ncantsho. Fuck bani difficult ngolhlobo. bafethu mina ngiyamkhona ku TikTok. Gama lami lokuqala yayingu-YGG PPCCU. Yo. Asabe ndibhale ngoba YGG Wabhala ngokwe-alphabet. YGG PPCCU. Yangu-antibiotic. Yanguvula imbuto ungeniyeza. Yo, Nkosi yam. Yabo. U-P-Man ke lowo for you mathi. Why uvula impundu ngeliyeza? Andiyazi fethu. Andiyazi fethu. Ezenzekela. Igama lami keep searching. Keep searching. With those 4 dots. Yeah, Yaload. So ndithi ngelinye elingabhadlanga. Yeah, like when you are joining team. Request. Follow. Nami kulungela. Soveza indaba ayivezi, ayivezi. Yadilitwa. Ayivezi indaba ngoba. Benifake ivideo jonga. Khumbula la video leyo besiyithatha elixesha sibuye emotweni. Elixesha ubhizi pha la video. Ndifaka yona ku TikTok, Hayi faka eziphi. athi body leham Esibhedlela sivezwa bafuni. Nathi sinivezi esibhedlela phakathi against ile against news. abantu baseNtoni bazothini yabona. Abhotile yami akuzovela izandla zamncane. So yasusa le. Isusa sizawuvela izandla undiva nje sizawuvela izandla manje senza icanda nancane mhlawumbe ideki cha. Ngoku na 2 years uyinalo. 2 years. 2 years. Sizazwana 2 years next year December. Hayi 3 next year. Supposed Fix. Uzayikhupha nini le? wethu uzoya for a review now in 6 months. So usezawuhlala nale way for 6 months. Selohlala nayo foni. Awuseli utshwala ngale. Akanciki kangaka. Awuseli utshwala ngale nto. Inyinto usela Uyancika uyancika. irhasa man, irhasa man. Phela Ifelwa irhasa man. mfumene phela. Ifelwa irhasa man. Ayichikwanga lo Ayichikwanga nocikwa nayo izoba shumi. Ifelwa irhasa. Izoba i-reposti. Ola izoba i-reposti. Mamela man. Bimenza lokho futhi nathi emoshakele is the bones. Uqhoqhoqho. Akho-bones apha fonini. Qoqoqo ulapha. When i-bones is-back. Ngibonini balulu. I-bones is-back. Ophuke by 3. spinal cord. Bila no. Usenza ntoni? Bimoto nje. Chase iphela iyoyiphela ngicaphela with passion. Chase Ubabhadela. ngibhataleni. Silinde uRafa apha wena ungazodlala. Sabhale edolweni ngoba. So imalini futhi. Ndiyazi. Sawubona. Ninga- Bayiphumile liphinde linibone. Ningangibali mathi. Ungancami ngosishiya nawe. Ungangixaki. Ambelela sesizawuthula Ningangibali lapha. mathi. So siza invest apha ku-P-Man. Is highly functional. What is the qoqoqo in English? Qoqo. Qoqoqo. No. It's a throat. Throat nika. Ngibesele esikoleni. Esophagus. Yeah. Awuyenza life science esikoleni. Benenzani yenze kabuningi. Kufuneka ulibala likhohlisa. Esitotini kufuneka ulibala. Siyacela.
ayilibaleki leya. License le iyazibuyela mos So khale ulimali konje. Fanini. Konje khale ulimali konje. Libala kwami sekugusting. sayidinga le wey. Masemasimbini ulibala kwami. Andisoloko uyidinga mos. Friday, umtshela Muslim ulapha. Uyabona ngo, bamphinde ngenyawo. Hayi buti plaza. Ngibona sima. So nguti plaza. Uyaditesta, ayindimanga ngotesta yena. Yena ukuthi uyasinara ka ufuna ukuba Sekhona. Ngibuyela pha ku top class. Yamsusa nje ngithikisha off. Bano sengumntana yima kalo. Singqabo. Ubone la. Awuyenza zakho kuqala. Sengumntana yima. Da hayi yonke le nto futhi yona ngibambile. Kodwa ibuyizo testa wena. Ezinye i-sarcastic. Ngiyajova. Hayi you. So ke ngoku Bman kule way ke ngoku. Kule way ke ngoku are you still searching for ilentuza because bendike ndibone i-post zakho pha ku Facebook. Yeah, mfethu man but andifuni bengathi Yacenga in a way. no yeah fit yabo so yeah but it is what it is man grand Whatever happens. yeah must happen yeah At that point. yeah fit I to be serious nyanya Fuseki. yeah umnqunu ngaba ngosobesikhomja sithi no dog Nathi mncendayo. hayi Ezaweza campaign obheke bhali nentuntulo zisipananga zonke fit andisibhalele ezawini ayonto nento ongathi ungafuna uyizama mhlawumbe no i-100 ndifuna izama ngobhala incwadi yanoba ndiyacisha incwadi yam. yeah. That's why ndisitsho uba funeka uqokelele ezawo zakho Yabo. eza tracks Kusho zakho mhlawumbe ndine-biography ibe khona mhlawumbe into endinayo yabona. Sure. qokelela zonke eza tracks zakho wenza i-EP ufake kwi-DSP ingoma ibuli Cha-ke ezinye nangoma sikhumbulile lyrics kaloku. Freestyle dog. zingoma mos wazirekhoda zaphuma Funeka ndizimamele kuqala yabo ndizikhumbulile lithi. sezirekhodiwe kaloku Senzitsho fanele ndizimamele kaloku. for uthini uperforma No, ndifuna uzikhumbuza. Ndifuna uzikhumbuza futhi. koliji Cinga uba kwakutheni ukuze Kwakutheni? ndibhale so apha ya. safuna uvaya kulaa memory lane. Ya, babekutheni ukuze ndithi babekutheni ukuze ndithi. Yeah. Shopho ngokulonyaka kuyanyiwa okanye akunyiwa fana. In what ways, Joe? Kaloku we It's are gonna depend. Amen. The the thing is lonyaka maku prosperation if you gonna come up with an EP or album Mfethu. or singles whatever. yabona leyo mfethu yazibonakalela but khona ndezayo mfethu but yazibonakalela Ngiyazimlile. ya ndizama ipiano ngitrackisa i-trace i-beat endisinikiweyo so ndizama ipiano qanisa kucinga amagama engoma ngaloo nto ke mfethu yabo intambo hamba ngembambo zenza urambo Yes. urobocop ethanda ucela i-2pop Yo, hayi zenza utapop Bob the Builder. hayi uyathanda Yaphuma i-crack. yabo Sure, I know. ya bafethu so banyafuna nje featureisha ndizanqoba le beat next day sometime. but ukhona aba bantu banenzile i-beat yabo Sure. basafuna ubazi Bafuna uba yipart. no like underground bafuna Abafuna uvela. since bandingekaya yabo Sure. yeah until itrack iblowe up zabizi bangoba Sure. but it's kind of celebrities yabo Sure. but ayizo celebrity Yeah. in a way but Bakwesa status. bakuso za status Yeah.
just that not wonke umuntu uyakwazi but abo babazi kum kaloku efowuna mna ndifoyela bona sifoni ngayifowuni kodwa ndithetha nabo yena too like on WhatsApp That's good. Bafethu ininzi talent apha kuthi. ndilawe ka-TikTok kodwa ndisenzile freestyle ku-TikTok bakubam and then abantu umjito wokuqala xa ngiyajiya andika ingoma yakhe wathi uba ingoma le seyenziwe but ampinde freestyle ivesi dada man bezincinci wamthumelela umjito wenza igqom ndayenza igqom phakulawe yakuringa xa ngicula ndizophimba ngathi namba bayayiphinda asinojika iqom iyaphila nqunqu akhupha ama-drug dealer yo igqom ne-drug dealers yabo so konjikala yabo so mfethu bethala wejila wemjika man athi no ndathi hayi wezincane ngazuphinde undisenilele ungaphinde undijeze ukaliyenzi senilele tata yabo so ikhona into ezayo bafethu yabo As long as there's something apart. ke Bman khawuxelele aba bantu bamemeleyo braba mabalike basubscribe apha kule channel. It doesn't take 2 seconds, ayityi nemali lewe kuklika nje ibutton. sure bafethu Bman skima nobhongo akho wrong sure anizini favor chuzama click and like and subscribe and Comment whatever niyenze nifuna uyenza Bawubhongo bethethe ikaka nitsho bafethu. babatsho ngingafix banixelele straight And bongothuka Linga your better baxelela be inbox. Nithethe pha 10. bongothuka baxelela ikaka That's nice. but That's nice. izoba 12 times and le bayithethileyo That's nice for us. yabo iyazoba 12 times more than Nisha ubhongo. Even No. better. not a threat DJ am not fit Even better. I feel to like Always expect the worst. I No. will give them a fuck. dog fethu I will not expect ba uthi kumnqondo wami ndithi okay sure nalo umnqondo wakho zakuyeka Babuya ngebhola zaphendula later. yabo mhlawumbe ngibona ipisha yakho ku-Facebook yo bethe ngena bhome Ulibele yena. lo akalibe ewana yena uthe umnqondo wayi which is sephelile yakhe Gqibile. bangabantu bangena ku-Facebook fethu Yo. khona free Facebook ngoku Uzotrend. umuntu akanaxesha lepicture Ufuna nje comment comments. yabo so ke mna mfethu zayenza 12 times yabo so Yeah. angagive tata man I will give them a fuck. wancanywa Fuck wena. as long as Elindo kuwe. yabona mfethu Yeah. Engisolala. mayinika hayi mayina ngicela 10 cents kuyo noba ndishitela ne-90 cent funa into yerand andithi kanti 10 cent kuyo makayoni Hayo. Wakuthuthingele kanjani. hayi mfethu hayi Sure. Socials up. I-socials. TikTok, WhatsApp, Facebook I-handles zakhona. okay Funa umnqondo Facebook. ufake yes. hayi machika ku-Facebook Libele. ku-Facebook ubhongo phekelela Bman ku-TikTok uvula imbono ukungena iyeza Ngoku umkhuselo. hayi lo mjita Into enye wale. futhi uvula imbono ukungena iyeza Lelibe liyaza lingene empundu. andiyazi noma leliphi yangena ispade kwimofi yangena iyeza Yes. kwabantu abathanda i-anal iyeza Yes. so eliyeza ucinga lilo lilo wena if wena ucingela yiyo ndicingayo Twitter ukhona. bafethu yo So ngu-Facebook, Instagram. ya you- Instagram no TikTok. ndabudilitha no-Twitter nabadilitha for i-reason ezithile bafethu So ezimajor ngoku ngule nto TikTok, Facebook no-WhatsApp yeah WhatsApp ke uzakubonayo namba ungababhalela tata banike. ya ungabanika kwasimoko
Hayi-ke bathi balindele uba umuntu uzophendula uzothi kaka. Fowuni yami, datha yami, fowuni ethengwe imali yami andiyibolekanga, voice yakho le, voice yami, sim card yakho. yabo. So ulindele uba ndizophendula ikaka angandibloke. And uba Usunwa ke futhi. uthanda wena uba awuphenduli. Ndiyamphendula okanye ndimphendule. Noba uyamblutika Hayi. ifowuni yakho. Fondini. Azininzi iblutika ezilapha bayagalaza ke baninzi ngakubonisa. Ndingako zininzi iblutika ezilapha. Abanye bade banicenge fundi. Hayibo awuphenduli. Phele sezekudlilelwa yohamba ndixobe busy tshona ngobhizinisi. Hleli nje. Ibukele. Can't decide. Yeah. Uyayidinga i-attention. Celebrity vibes. Ngifuna kaloku asendiyiyo. Yeah. Sendizilungiselela. Uyapractice. Mamela Jo. Mamela Jam. Yabona this time around khange siyisokole. Nisokola. By the time izawuyi-celebrate ke sizayisokola ndaxelela. No, mathi yabona ne. Kaloku Sakuvimba nathi imali kaRafu. Ukhumbule. Ungalibali balomusuku etakathini lo mali. Ungalibali balomusuku etakathini. Hayi. Nango nyumsuthi sona ngakuxelela ezinye secrets besuthi. Wesiphlapha phakathi kwethu. Sebajita. Thank you for watching. Word of the day. Bongoman before Sibet. Word of the day. Okay, skima no bongo akondi wrong. If that's not the way of the day, It's words. So far sizama. So far sizama. So hustling. Bafethu, the kitchen is open. Bong, uzothenga ukudya kulonyaka. Mangiqale ndiyifumana taste free. Phambene. Thobela's kitchen. Thobela's kitchen. Thobela's sneaker. Ibi. Yeah. Ibi. Afana. Akho container. Abafana. Sisitoko khona namazambana. Yabona ngoku. Jonga. Kayenze ngabuyenza kaloku taste. Jonga sisodwa ngoku sizawubetha umaliki we-30 Nobhatala nyani? Bethela iwinzi chips ngoko. Serious but Hayi, serious na. Sizawutya ke. Thobela's sneaker laundry. We open. Bong uzohlambisa iteki zakho. Neteki ezininzi lekaka ayifuna uhlambisa. Oko uzayithiza za 31. Still 3 years. Man, ngizamhlanjwa phaka izakachista hlanjwa kachista kaloku fethu. Majita, thank you for watching. Sure, bafethu.